Авылдарда акса етмей тигән сәбәп менән мал товар тотып та пенсия алып та хәмер һатучы кешеләргә искелектән зина кылудан туктамаган кешеләргә авыл имамы еназа укудан баш тарта аламы? Имамдар арасында ундый кешеләргә еназа аят укымаска тигән карар кабул ителһә, хәмер һатмаһалар башка аламалыктарда булмас ине дип уйлайм. Яки берәр туганы еназа аяттар укып дингә килер, Алла бирһә. Бында зина искә алынган. Мына аракы һатудан айырмалы рәвештә зинаны исбат итүе кыйнрак, кардәшләр. Уның үзенең алгоритмы бар, шаһиттар, дәлилләр һәм башкаһы. Ләкин аракы һатучылар улар билдәле. Һәр бер авылда мына фәлән өйдә, фәлән мөешкә, ошо тәҙрәгә килһәң, шунса һум бирһәң, һиңә күпмелер литр сыгарып бирәсәктәр дип халык белә бит инде ул. Минең уйымса, ана шул аракы һатучы кешеләр әлеге вакытта безнең халыктың иң зур дошмандарының береһе. Дөресен әйткәндә, уларҙы кеше үлтереүселәр дип әйтергә лә була инде. Ошо безнең халыктың яшь егеттәрен теге дөньяга, Алла Тәгаләнең язаһына дип әйтергә лә була, оҙатыусы әшәке кешеләр. Без уларҙы ҡарғарға тейешбеҙ. Ана шул уларҙан араҡы алып, теге йә был гонаһ ҡылған, теге ата-әсәләренәме, унда ҡатындарынамы, балаларынамы зыян китергән бәндәләрҙең гонаһтары һәм уларҙың туғандарының ҡарғыштары ана шул араҡы һатыусыларға ҡайтһын. Улар ошо язаны был донъяла күрһен, әгәр тәүбә итмәһәләр. Әмин. Ҡарғайбыҙ без уларҙы. Шул уларға еназа уҡымауға килгәндә, был да яҡшы һорау. Минең уйымса, бының турала ҡарар ҡабул ителергә тейеш. Юҡһа, мәҫәлән, ҡарап торабыҙ, теге кем генә үлеп ҡалмаһын, мотлаҡ рәүештә мулла килеп, йәнәһе уныға еназа уҡып ебәрергә тейеш. Теге беләбеҙ бит инде, мәҫәлән, ошо кеше араҡы һата, уның теге кибеттәре бар, кибеттә араҡы бар, ебет. Үҙе бәлки яҡшы машиналарҙа йөрөй. Шул харам менән бигерәк тә араҡы үҙенең халҡын үтерә. Әйтәйек, берәй ауылда магазин асала, ана шул магазинда һата, йә өйөнән һата араҡы. Ана шул кеше үлһә, муллалар килеп, ҡайһы ваҡыт ниндәйҙер һүҙҙәр хатта һөйләп ебәрәләр. Мана ошо ағай үлеп ҡалды, теге русса бер һүҙ таралған бит хәҙер. С ним умерла эпоха. Ниндәй эпоха үлде ул? Эскелек эпоха үлде үҙе менән, шул бәндә менән. Шул уларға еназа уҡымайыҡ дигән әгәр ҡарар ҡабул ителһә, бик яҡшы булыр ине. Бик яҡшы булыр ине. Хатта ҡарар ҡабул ителмәһә лә, имамдар уҡырға тейеш түгел. Имамдар ғына түгел. Хатта мына ниндәйҙер туғандары әгәр диндә икән, намаҙ ҡылалар икән, әгәр улар да ана шул еназаны уҡымаһа, ебет, был яҡшы. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям ҡайһы бер шундай теге хата эшләгән кешеләр өсөн еназа уҡымаған, башҡа кешеләргә ҡушҡан. Ҡыҫҡаһы күрһәтер өсөн уларға мына ошо пәйғәмбәрҙең саллаллаху алейхи ва саллям ихтибары бирелмәгән инде. Мәрхүм булғандар пәйғәмбәрбеҙҙән ҡылынған еназанан. Шулай уҡ мына беҙҙең заманда ла әгәр ауылда теге имам булып эшләйме ул, яки үҙенең белеме менән билдәле, үҙенең абруйы менән билдәле булған берәй мосолман булһа, шундай кешегә еназа уҡымаҫҡа тейеш. Хатта берәй туғаны баш тартһа ла, был яҡшы. Әйтәйек, ниндәйҙер араҡы һатыусы кеше үлеп ҡалды. Уның бер туғандары бар. Шул бер туғаны әйтә, мин был еназала ҡатнашмайым. Әйҙә, барығыҙ үҙегеҙ уҡығыҙ тип. Һәм кемдер уҡырға тейеш, әлбиттә. Мәҫәлән, уның бер туған, икенсе бер туған ағаһы уҡып ҡуйырға тейеш. Уҡымай ҡалдырып булмай бит инде. Барыбер уларға гонаһлы булһалар да еназа уҡыла. Ләкин еназа уҡылыу ниндәй кешеләргә хас? Мана бында ла мөһим, ҡәрҙәштәр. Беҙҙең яҡтарҙа ул һәр бер кешегә ул. Башҡорт булды бит, үҙебеҙҙең башҡорт, үҙебеҙҙең татар тейҙәр дә еназа уҡыйҙар. Еназаны ҡылалар мосолмандар өсөн. Миңә бер ҡәрҙәш ҡыҙыҡ ҡына итеп һөйләп ҡуйғайны ул. Мана мин беләм тә, ебет, бер нисә көн элек ул мине менән теге бәхәсләшеп ултырҙы. Унда кем булып ҡайтҡан ул? Алла бармы, юҡмы, кем белә инде ул тип, ҡыҫҡаһы ышанмаған кеше, мосолман түгел. Шуға, мәҫәлән, миңә әйтәләр, әйҙә еназа уҡый. Юҡ, еназа кафирҙарға уҡылмай. Кеше дингә ышанмай икән ул. Алла Тәғәлә ҡабул итмәгән. Уҡылмай улар өсөн. Уҡылмай.
Шуңа мына был мәсьәлә нык торырга кәрәк. Кәрәк булмаган бит уныңа Алла Тәала, кәрәк булмаган уңа Коръән, пайгамбәрләр. Нимәгә ул моны хәзер эй мулла агай, әйдә кил әле яназа укыйк. Һуң үзе миннән мәсәлән 2 азна элек һөйләшеп утыргайны, ул дингә ышанмыйм дип әйтте. Нинди яназа? Барыгыз да күмегез, мана нисек теләйгез. Мана шулайрак кыскаһы. Бигрәк тә аракы һатучылар, дошмандар, улар өчен имамдар яназа укымаһа бик яхшы, бик дөрес карар. Карар булмаһа ла, рәсми карар булмаһа ла, унда мөфтияттәнме, кайдан белмәйм, укымаска кирәк улар өчен яназа.